Rumannan bon nochi. Dios bendiciona bosan cada uno ricamente. Bon bini den cas di Señor. Ke invita tur esnan cu por lanta para. Y nos ta haci un invitacion tambe na esnan cu ta sita un tiki mas patras, sinti bo liber pa por bin un tiki mas dilanti. Aleluya. Nos ta yama bon bini na esnan na cas tambe. Laga nos huntu bai enfoca riba nos Señor, e Rey di tur, Esun Altisimo. Aleluya. O Dios Santu, nos ta alabá bo, nos ta glorifiká bo, nos ta duna bo onra i nos ta duna bo gloria. Nos ta yama bo danki pa un dia ku abo a duna nos i ku e dia a pasa di e forma aki, Señor. Danki pa bo bendishon i bo maravianan kada dia di nobo. Danki pa bo amor inkondishonal, Señor. Tata nos te awenochi pa nos alabá bo, pa nos glorifiká bo i pa nos por skucha bo palabra. Nos ta pidi bo Spiritu Santu bon bini. Nos ta yama bo Spiritu Santu bon bini meimei di nos. Bon bini, Spiritu Santu di Dios, tuma e sirbishi over. Ata nos aki den bo presensia i hasi di nos loke bo ke awenochi. Nos ta humiliá nos mes, nos ta buig nos mes pa bo nòmber keda engrandesé. Hasi loke abo ke, Señor. Nos ta prepará, pero nos ta pone nos bida, nos ta pone tur lokual nos ta prepará den bo man. Paso abo tin ku haña e onra i abo tin ku haña e gloria. Nos ta bendishoná bo, Señor. Nos ta adorá bo. Nos ta glorifiká bo. Nos ta alsá bo, Señor, Rei di tur, i nos ta duna bo alabansa, paso bo ta meresé. Aleluya. Tur gloria na bo nòmber, Señor. Aleluya. Nos aploudí e Rei di tur, e Señor di tur, ku nos mannan i yam'é bon bini meimei di nos. Nos ta adorá bo, Señor. Nos ta bendishoná bo nòmber. Nos ta duna bo tur honor i gloria, Señor. Bo meresé, bo meresé, bo meresé, Señor. Bo meresé tur adorashon, Señor. Bo meresé tur alabansa, Señor. Aleluya, aleluya. Nos ta alabá bo, nos ta glorifiká bo, Señor. Nos ke kanta un kanto nobo na abo, Señor, i nos ke bisa bo ku nos ta stima bo, ku nos ta akinan i nos ke entregá nos mes kompletamente na bo, Señor. O tur honor i gloria, honor i gloria na bo nòmber. Aleluya. Señor nos ke adorá bo. Cuente nos corazón. Cu tur nos alma y forza nos ke duna bo awe nos mihó adoracion. Nos ta drenta bo presencia. Cu un solo voz. Nos duna. adorá Bo. Ku henter nos kurason, o Dios. Ku henter nos kurason. Ku tur nos alma i forsa. Nos ke duna Bo awe. Nos mihó adorashon. P'esei nos ta drenta Bo presensia. Nos ta drenta Bo presensia. Ku un Solo bos. Pa nos duna Bo gloria, alsa Bo i adorá Bo, den spiritu i den bèrdat. Nos ta drenta Bo presensia. Nos ta drenta Bo presensia. Ku un solo bos, ku un Solo solo bos. bos. Pa nos duna Bo gloria. Pa nos duna Bo gloria. Alsa Bo i adorá Bo, den spiritu i den bèrdat. Nos ta drenta Bo presensia. Nos ta drenta Bo presensia. Señor, ku un solo bos, ku un Solo solo bos. Pa nos Duna duna Bo gloria. Alsa Bo I adorá Bo, den spiritu i den bèrdat. Aleluya, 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 aleluya na Señor. Aleluya, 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 aleluya na Señor. Aleluya, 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 aleluya na Aleluya na Señor. Aleluya, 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 aleluya na Aleluya, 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 aleluya Na na Señor. Nos ta drenta Bo presensia. Ku un solo bos. Pa nos duna Bo gloria, alsa Bo i adorá Bo, Den spiritu i den bèrdat. Nos ta drenta, nos ta drenta Bo presensia, Señor, ku un solo bos, ku un solo bos, pa nos duna Bo gloria, pa nos duna Bo gloria, alsa Bo i adorá Bo, den spiritu i den bèrdat. Un bia mas, nos ta drenta, nos ta drenta. Nos ta Drenta drenta Bo presensia. Ku un Solo bos. Pa nos duna Bo gloria. Alsa Bo i adorá Bo, den spiritu i den bèrdat. Nos ta drenta Bo presensia. Nos ta drenta Bo presensia. Bo pueblo ke adorá Bo Dios. Ku un solo bos. Pa nos duna Bo gloria. Alsa bo i adorá bo den spiritu i den bèrdat. Aleluya! Nos ke drenta bo presensia ku e deseo ku simplemente pa abo wòrdu ensalsá. Pa glorifiká abo, Dios, pa duna abo tur honra i tur gloria ku abo a meresé. Aleluya! Nos ke duna abo honor, nos ke glorifiká bo, Dios. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya na Señor. Aleluya, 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 aleluya na Ensalza bo Dios, aleluya. Aleluya, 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 aleluya na Aleluya, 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 aleluya na Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Nos ta drenta bo presencia. Nos ta drenta bo presencia. Señor, cu un solo voz, cu un solo voz. Pa nos duna bo gloria, alsa bo i adorá bo den spiritu i den bèrdat. Bo pueblo ta drenta bo presensia. Nos ta drenta bo presensia. Ku un solo bos. Pa nos duna bo gloria, alsa bo i adorá bo den spiritu i den bèrdat. Aleluya! Nos ta drenta bo presensia. Ku un solo bos. Pa nos duna bo gloria, alsa bo i adorá bo den spiritu i den bèrdat. Aleluya, aleluya, aleluya. Nos ta adorá bo, Dios. Nos ke duna bo tur honra i tur gloria. Glory to God. Aleluya. Aleluya. Nos ta ensalzá bo, Dios. Aleluya, aleluya, aleluya. Ki dushi ta bo presencia, Señor. Ki dushi ta pa canta aleluya na bo nomber, oh Dios. Ki dushi ta pa sinti bo spiritu, Señor, aleluya. Na mi na ke manan di esnan ku ta sinti e presencia di Dios awe nochi kinan. Aleluya. Laga nos dale un aleluya mas fuerte. Gloria a Dios. Thank you, Jesus. Oh. oh Dios. Bati bo man huntu ku mi. Aleluya. Nos ta alabá bo, Señor. Glorifiká bo, Señor. Lord, I lift your name on high. And Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. Lord, I love to sing your praises. Oh, I'm so glad. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. So glad you came to save Bisa ku mi, you came, you came, you came. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross. My debt to pay from the Cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on Diabas, you high. came, you came, you came. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross. My debt to pay From the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name Kanta on diabas, ami high. boso. You came from the earth to the cross. From the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on You came, you came, Lord. You came from Heaven to earth to show the way From the earth to the cross. My debt to pay From the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on Dami wa su mana, Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on Dami high. wa ke mana alabá Señor. Lord, I lift your name on Hallelujah. Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on high. Aleluya. Si aplouso ta pa Señor, laga nos zona mas fuerte. Aleluya. Glory, glory, Jesus. We praise you, Lord. We praise you, we praise you, we praise you, we praise you. Kanta ku mi. We praise you, we praise you, we praise you, we praise you. Praise you, we praise you, we praise you, we praise you. We praise you, we praise you, we praise you, we praise you. We praise you, we praise you, we praise you, we praise you. We praise you, we praise you, we praise you, we praise you. We praise you, we praise you, we praise you, we praise you. We praise you, we praise you, we praise you, we praise you. Hallelujah! Glory, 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 glory! Oh yes! Hallelujah! Thank you, Señor. bo gloria, yena nos ku bo presensia, Dios. Ta di bo tur e gloria, nos ta duna bo gloria, habri shelu hanchu riba nos. Santu, Santu, Santu ta Señor. Cristo ta reina pa semper na e tur honor. Llena nos, Señor. Yeah. Llena nos ku bo gloria, llena nos ku bo gloria, llena nos ku bo presensia, Dios. Ta di bo tur e honra, nos ta duna bo gloria, habri shelu hanchu riba nos. Santu, Santu, Santu ta Señor. Cristo ta reina pa semper na e tur honor. Santu, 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 Santu ta Señor. Cristo ta reina pa semper na e tur honor. Santu, Santu, Santu ta Señor. Cristo ta reina pa semper na e tur honor. Mi se santu ta Señor. Santu, Santu, Santu ta Señor. I Cristo ta reina. Cristo Ta reina pa semper na e tur honor. Si bo ta santu, Señor. Santu, Santu ta Señor. Dios ta transformá kaminda ku bo ta. Bo ta liberá i restaurá. Bo bos ta silensiá tur tormenta feros. Tur kos lo bai pa Jesucristo. Bo ta nos defensa, Señor nos Dios. Bo ta e kaminda pa nos viktoria. Enemigo tin ku hui, fortalesa ta kai. Nomber riba tu nomber, Adonai. Pa semper bo reinado ta, bo trono ta pa eternidad. Den bo nomber tin un poder ku niun por igualá. Cristo victorioso. Escuridad ta disparcé, Diabel a wordo derotá pa bo poder. Morto unda bo poder i bo sumpiña a keda. Hesus ta Rei, lo mi biba. E kreashon ta inkliná, e shelunan ta duna Kristu gloria. Poder na di skuridat, sa ku Dios ta Señor. Nomber riba tur nomber, Adonai. Pa semper bo reinado ta. Bo trono ta pa eternidad. Den bo nomber tin un poder ku niun por igualá. Cristo victorioso. Pa semper bo reinado ta. Bo trono ta pa eternidad. Den bo nomber tin un poder ku niun por igualá. Cristo victorioso. Cristo victorioso. E nomber riba tur nomber. Aleluya. Nomber riba tur nomber. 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 nòmber tin un poder ku niun por igualá. Cristo viktorioso. Pa semper bo reinado ta. Bo trono ta pa eternidat. Den bo nòmber tin un poder ku niun por igualá. Cristo viktorioso. Pa semper bo reinado ta. I bo trono ta pa eternidat. Den bo nòmber tin un poder ku niun por igualá. Den bo nòmber, den bo nòmber tin un poder ku niun por igualá. Den bo nòmber, den bo nòmber tin un poder ku niun por igualá. Den bo nòmber, den bo nòmber tin un poder ku niun por igualá. Den bo nòmber tin un poder ku niun por igualá. Den bo nòmber tin un poder ku niun por igualá. Den bo nòmber tin un poder ku niun por igualá. Den bo nòmber tin un poder ku niun por igualá. Den bo nòmber tin un poder ku niun por igualá. Cristo viktorioso. Aleluya. Aleluya. Den e nòmber di Dios tin poder. Aleluya. Den e nòmber di Dios tin poder pa sana. Aleluya. Poder pa liberá. Aleluya. Sí, Señor. Den bo nòmber tin poder, oh Dios. Aleluya. Den bo nòmber tin un poder ku niun por igualá. Den bo nòmber tin un poder ku niun por igualá. Nan ke kompará, pero nan no por igualá, oh Dios. Nòmber tin un poder Paso bo ku nòmber, niun por te nòmber riba tur igualá. nòmber, e nòmber todopoderoso. Den bo nòmber tin un Aleluya. poder ku niun por Nos ta proklamá igualá. esaki den bo nòmber, oh Dios. Den bo nòmber tin un poder ku niun por Nos ta igualá. proklamá pasobra nos sa esaki. Den bo nòmber tin un Si bo tin poder duda, ku niun pone por bo fe i igualá. konfiansa den bo Dios. Aleluya. Den bo Si bo tin nòmber tin un inseguridat, poder pone bo fe por den e igualá. nòmber di Dios. Aleluya. Den su nòmber tin poder. Den su nòmber tin poder. Den su nòmber tin poder. Aleluya. Den bo nòmber, den bo nòmber tin un poder ku niun por igualá. Den bo nòmber, tin un poder ku niun por igualá. Den bo nòmber, den bo nòmber tin un poder ku niun por Cristo viktorioso. Cristo viktorioso. Abo ta Cristo viktorioso. Cristo viktorioso. Cristo viktorioso. Aleluya. Bo ta viktorioso, Dios. Gloria na Dios, Señor. The battle is the Lord. Abo, Aleluya. Señor, nos ta bendishoná bo nòmber, Señor. Grandi bo ta i poderoso. Den bo nòmber tin poder, Señor. Poder ku niun no por igualá. Danki nos ta yama bo, Señor. Nos alma ta alabá bo, Señor. Por ta kaminda bo ta pará, bo por duna un alabansa na Señor. Duna un alabansa na Señor. Awe nos bai beurt pa beurt. Kòrtiku asina aki, kada hende ku tin gana, nos tuma un par di minüt pa dis ekspresá ken Dios ta pa bo den un frase. Ken Dios ta pa bo? Danki, Señor. Danki, Señor. Danki, Señor. Sí, Señor. Oh, sí, Señor. Danki nos ta amabo, Señor. Danki nos ta amabo. Por tanto, nos por ba ku e mic. Bai, bai abro. Si bo ke hasi un orashon, ruman Ulmar ta binse ka bo ku e mic. I si insa bo man. Danki, Señor. Nos ta alabá bo, Señor. Nos ta bendishoná bo. Sí, Señor. Danki, nos ta amá bo, Señor. Danki, nos ta Amen. Danki, Tata, tur dia ku nos bini seka bo, bo ta kla pa skucha bo yunan, Tata. Bo ta un Dios ku ta kontestá nos orashonnan, Tata. Ora ku nos ta tuma na kuenta bo dekretonan, Señor. Ora nos ta biba di akuerdo di bo boluntat, Señor. Bo ta habri portanan pa nos, Tata. Ora nos ta mira kosnan ta bira pèrtá, Tata, ya kaba abo a traha un kaminda, un salida pa kada unu di nos, Señor. Señor, ta p'esei awe nochi mi ta alabá bo. Mi ta gradisí bo, Señor. Mi ta yama bo danki pa mi bida. Danki p'e bida di tur ku ta aki den awe nochi pa buska bo kara, Señor, pa duna bo tur onor i tur gloria, paso tur onor i tur gloria abo so meresé, Tata. Mi alma ta alabá bo, Señor. Danki, Señor. Danki den e nòmber di Kristu Hesus. Danki, Señor. Danki, Señor. Danki, Señor. Si bo ke duna un alabansa, insta bo man, ruman ta bin saka bo ku e mikrofon. Danki, nos alabá bo, Señor. Nos ta bendiciona bo nomber, Señor. Gloria na bo nomber. Danki, Señor. Tata, nos alma ta alabá bo i glorifiká bo, Dios. Nos ta halsá bo, ensalsá bo pa kende abo ta, Señor. Pasobra bo ta un bon Dios, bo ta un bon Tata pa nos. Nos ta glorifiká bo santu nòmber, Señor. Nos ta duna bo honra i gloria, Señor, pasobra bo meresé, Señor. Bo ta un Dios fiel, bo ta haltu elevá, bo ta un Dios hustu, bo ta un Dios bon, Señor. Tata, danki pa tur lokual ku bo ta hasi pa nos. Danki pa kende bo ta pa nos, Tata. Danki pa bo ta un Dios bondadoso, Señor. Tur alabansa i adorashon ta bai na abo, Señor, pasobra bo meresé, Señor. Nos alma ta alabá bo, Señor. Nos alma ta glorifiká bo santu nòmber, Señor, pasobra bo ta un bon Tata pa nos, Tata. Bo ta un bon abogado pa nos, bo ta un bon Dios pa nos. Tata, ken ta manera bo, Señor? Nos ta bendishoná bo pa ken ya bo ta, Señor, pasobra bo meresé, Señor. Tur alabansa i adorashon ta bai na bo. Nos ke bisa bo ku nos ta stima bo ku henter nos kurason, Señor. Nos ta yama bo danki ku abo a stima nos promé, Tata. Nos ta gradisí bo, nos ta glorifiká bo santu nòmber, pasobra bo ta un bon Dios, Tata. Danki, Señor. Danki, Señor. Un persona mas ku ke alabá Señor, un persona mas. Porque hay bon alabanza na Señor, mei mei di e pueblo di Dios. Danki, nos te amamos, Señor. Gloria na bo nombre, Señor. Danki, Señor. Aleluya. Sí, Señor, nos alabamos. Tata, nos ta alababo, nos ta adorabo, oh Dios. Tata, nos ta halsabo di henter nos kurason. Tata, nos ta bendishoná bo nòmber santu. Tata, pasobra bo ta grandi, bo ta haltu, bo ta elevá. Tata, grandi bo ta, o Dios. Tata, nos ta ensalsá bo nòmber, o Dios. Tata, abo ta e Dios soberano. Abo ta todopoderoso. Tata, no tin niun ku por igualá bo. Tata, no tin niun ku por kompará ku bo grandesa, o Tata. Tata, danki pa bo fieldat. Tata, danki pa bo amor. Tata, danki pa bo misericordia. Tata, danki pa bo bondat, o Dios. Tata, danki pa bo fieldat, o Dios. Nos alma ta adorá bo. Nos alma ta. glorifiká Bo. Nos ta bendishoná Bo e nochi. Nos ta bendishoná Bo e nochi. Nos ta bendishoná Bo e nochi. Risibí honra, risibí e gloria. Nos ta stima Bo, o Tata, pasobra Abo ta nos Dios, Abo ta nos Tata. Nos ta Bo yunan, o Dios. Den e nòmber di Hesus. Aleluya. Danki, nos amamos, Señor. Danki, nos amamos. Vamos nos canta un día más, un día más al Señor. Danki, Señor. Papia como Dios sabe noche una noche de sanación. Nos que pedir, Señor, pa sana nos corazón, pa sana nos tera, nos país, pa sana nos familia, pa sana nos curpa. Pa nos levanta Señor. Danki, Señor. Aleluya. Danki, Señor. Danki, Señor. Danki, Señor. Toca curason, Señor. Toca curason awe nochi, Señor. Toca curason awe nochi, Señor. Danki, Señor. Nos alabamos, Señor. Aleluya, aleluya. Gloria na bo nomber, Señor. Danki, nos amamos, Señor. Iguala. Dice Cristo, ta victorioso, Señor. Ta victorioso riba bo malesa, ta victorioso riba bo situacion. Ta victorioso riba e situacion di nos pais. Ta victorioso. Si, Señor. Bo trono ta pa eternidad, Señor. Danki, Señor. Den bo nomber tin un poder ku niun por igualá. Cristo victorioso. Danki, Señor. Pa Pa semper, Señor. Pa semper. Bo reina bo ta. Bo trono ta pa eternidad. Den bo nomber tin un poder ku niun por igualá. Den bo nomber, den bo nomber tin un poder ku niun por igualá. Den bo nomber tin un poder ku niun por igualá. Den bo nomber tin un poder ku niun por igualá. Victorioso. Cristo victorioso. Damos un fuerte aplauso al Cristo Señor. victorioso. Danki, Señor. Aleluya. Danki, Señor. Cristo victorioso. Aleluya. Aleluya. Thank you, Jesus. Aleluya. Danki, Señor. Danki, Señor. Un aplauso pa nos team alabansa. Danki. Pa guia nos den alabansa na Señor. Sinta numa. Den Bijbel tin un historia straño. Hopi di historia straño nan no ta den Testament Bieu. Nan historia nan straño, paso nan historia nan ku ta konta nos. Tokante un tempu leu ayá, kaminda Dios tabata move den sierto forma. Esei no ke men ku Dios no ta move mas, pero tin be Dios ta move otro, òf di mesun manera. Pero tin be kosnan ku nos ta lesa, no ta tur ora nos ta topa ku nan. Den Bijbel nos ta lesa di un profeta ku yama Elias. Elias tabata un profeta masha importante den historia di Israel. Elias ta esun ku a bisa awaseru para, awaseru a para. Esun ku a bai kontra di rei Ahab ku su kasá Jezebel, Isabel, reinan masha malbado. Pero Elias ta e promé profeta den historia di Israel ku ta hasi profesia bira algu ku bo por siña otro hende. Elias tin su skol di profeta. Anto un di e alumnonan ku e tin den e skol di profeta ta e profeta Elisa. Dado momento el, Eli, el, Elia ta bai shelu, anto Dios a tum'é, anto ora Dios tum'é den Dos Reinan kapítulo 2, nos ta lesa ku e ta bai anto ta laga su mantel kai, anto e mantel e ora ei ta bai den man di e profeta Elisa òf Eliseo, na papiamentu Eliseo. Anto E ta na e stat di Jeriko. Awe nos ke pensa un ratu ku otro riba sanashon. Pasobra maske e stat di Jeriko aki tabata tin presensia di e skol di profetanan, tòg e stat su situashon tabata malu. Tin bia den bida òf den un lugá, den un pais òf den un famia por tin manifestashonnan di Dios, pero esei no ta kita ku por tin lugánan, espasionan kaminda kos no ta bon, kaminda kos por ta mion. Pablo ta bisa ku e grasia di Dios ta abundá kaminda juis kaminda tin piká, e grasia di Dios ta abundá. No ku nos ta bai peka pa e grasia di Dios abundá, Pablo ta bisa. Pero Pablo ta mustra nos ariba ku Dios ta duna su grasia juist den situashonnan difísil, den situashonnan pèrtá. Jeriko komo siudat tabata tin e grasia di Dios. Jeriko tabata tin e presensia di e profetanan, pero nan tabata tin un problema. E habitantenan di e siudat di Jeriko, ora ku nan mira ku Eliseo a keda einan, anto ku e profeta a bai, nan a bin serka dje i nan a bisa, Manera, manera señor ta, ta mira, esta Eliseo nan ke men, nos siudat ta bon situá, pero e awa ta malu i e ta kousa ku den region yu di hende i di bestia ta nase morto. Nan ta bisa loke ta positivo di nan siudat, nan siudat ta bon ta bon situá, te ainda Jeriko ta bon situá, Jeriko ta un tiki na haltu, Jeriko ta e promé siudat ku e israelitanan ta tuma ta tuma ta tuma over, ta konkistá ora nan drenta e tera primintí. Anto e ta banda di Laman Morto. E ta un siudat importante pasobra e ta un oase di awa. Den un teritorio kaminda tin hopi desierto, kaminda tin tiki awa, bueno, laman, laman morto tin hopi awa, pero e awa ta hopi salu, ke bo no por bebe. Jeriko ta un fuente di bida. Jeriko ta konosí pa su palunan di di dadel. Te ainda si bo bai Jeriko den temporada di dadel, bo ta sinti oló di dadel, bo ta kana bo ta sinti oló di dadel. Anto tin masha hopi maribomba ku abeha, pasobra dadel ta zut. Jeriko ta un lugá hopi fértil, pero e ta keda banda di Laman Morto, na oria di Laman Morto i den un teritorio hopi seku. Pero e ta un lugá di bida. Nan ta bin serka e profeta i nan ta bis'é, E lugá di bida aki, e lugá ku ta bon situá aki, tòg e tin un problema. Tin bia bo ta bon situá, tin bia bo haña bendishon di Dios, tin bia bo mira ke Dios ta hasi den bo bida, pero tòg tin un kos ku ta molestiá bo, òf tin un kos ku ta tra riba bo, òf tin un kos ku ta chupa saka for di bo e bida ku bo mester tin. Esta tristu ta ku Jeriko ta asina konosí pa su awa, pero nan tin un problema grandi. Nan tin un problema ku e awa di Jeriko a bira marga, e awa a bira asta venenoso, anto asta yu di hende i di bestia ta nase morto. Lugá di e awa duna bida, e awa a kuminsá trese morto. Asina tambe ta posibel ku den nos bida, loke ta duna nos bida, si nos no kuida loke Dios duna nos, nos por kuminsá bira, lugá di nos produsí loke ta bibu, nos por kuminsá produsí loke ta morto. No ta straño pa mira palunan di mata den bo kurá ku hopi tempu pasá tabata duna fruta, anto ora e tera bira pober, ora ku e mata, e palu saka tur e vitamina, tur e mineralnan for di e tera, bon eigenlijk e mata ta trae vitamina, pero ora e saka tur e mineralnan for di tera, ora ku e tera bira pober, E mata ku ántes tabata duna hopi fruta no ta duna fruta mas. Òf e ta duna fruta pero e fruta ta sali anto e fruta ta pashimá, no? Tin hopi fruta pero nan ta yega na loke nan tin ku yega na dje. Asina spiritualmente tambe, si nos no pone mes. na e rais di nos bida spiritual, si nos no ta konstantemente buska algu nobo di Dios, nos por kai den e situashon kaminda nos por kuminsá produsí fruta pashimá. Fruta ku ta nèt no fruta. Kasi e ta bira fruta, pero na kaminda el a para pashimá. El a e no a yega na su fruta, e no a yega na su na e e e e hechu ku e mester yega. E no a yega na e e dushi ku e tin ku yega ku un hende por kome for di dje. Den e historia di Eliseo aki, e ora ei, ora nan ta bis'el ku en realidat nos pueblo di Jeriko, nos stat ku ta asina konosí pa su awa, asina konosí pa su dadel, asina konosí pa ta un lugá fértil, asina konosí pa ta un fuente di bida meimei di loke ta morto, serka di laman morto kaminda no tin bida, nos tambe bira morto. Nos tambe awor aki ta den un situashon di ta morto. Pasobra nos awa ta mata hende, e yunan ta nase ku defekto òf e yunan ta nase morto, tantu di bestia komo di hende. E ora e teksto ta bisa nos ku Eliseo tin un solushon. Eliseo, dado momento komo profeta di Dios, ta tin kontakto ku Dios, anto komo el a risibí e mantel di e profeta Elias, Eliseo Sa ku tin un posibilidat di sanashon pa e awa ei, anto e ta haña un inspirashon di Dios, un inspirashon ku no ta dje straño ei, mi ta bai splika dikon ta dje straño ei, den e kultura di e pueblonan aki, e no ta dje straño ei. Pasobra e tin deber ku salu. Salu ta hopi importante den e kultura di Israel. Salu ta hopi importante pa e kurpa di hende. Salu ta hopi importante pa bestia. Nan a diskubrí ku tin un, un, un tipo di, uh, un rasa di karné, un rasa di kabritu ku ta subi seru bai haltu. Den hopi pais di mundu, na Merka bo tene, bo ta mira na Israel tambe, Beibel ta papia di kabritu di seru, hert di seru, e ta bula, e ta subi bai ariba. Tin bes si bo wak riba internet bo ta mira video di nan, bo ta mira nan ta subi bai haltu asina aki. E salmista hopi bes ta kompará su mes òf kompará bida spiritual ku un hert, un biná, ku ta subi bai ariba, ku ta bula bai ariba. Anto nan a diskubrí ku pakiko e binanan aki, biná di seru, ta subi bai haltu asina ariba. Kiko ta e kos ku ta pone nan subi bai dje haltu ei? Anto nan a diskubrí ku den e paisnan kaminda nan ta subi bai te haltu asina ei, nan ta subi bai te haltu pasobra ei riba nan e piedra tin salu. Nan ta bai pa nan lembe e salu for di e baranka pasobra nan sa ku nan mester di salu. Ora un bestia sa ke mester di algu pa su pa su pa su bida, pa su salú, e ta hasié. Ora un hende sa, e tambe tin ku hasié, pero no ta tur hende ta hende ta obedesido den esei. E ta bisa, Buska un skòter nobo pa mi i pone poko salu aden. Salu ta fuente di bida den e kulturanan aki. Salu ta simbolisá hopi kos. Despues Eliseo a bai na e bron i tira e salu aden ku e palabranan aki, Asina Señor ta bisa, Mi ta hasi e awa aki bira bon, i nunka mas lo e no kousa morto ni nasementu di yu morto. For di e dia ei te dia djawe, dia djawe ku e eskritor ta skibi, e awa a keda bon manera Eliseo a bisa. Esaki ta un milager di sanashon. Hopi bes nos ta pidi Dios sanashon pa nos kurpa, nos ta pidi sanashon pa nos famia, pero nos ta lubida ku Dios tambe tin un proyekto di sanashon pa nos tera, pa nos pais, pa nos komunidat. Piká a afektá hende asina tantu ku hende a afektá naturalesa. Polushon, dañamentu di mata, dañamentu di tera ta asina grandi den hopi komunidat. Pero no solamente literalmente nos ta daña e tera den kual nos ta biba. Aki na Kòrsou nos tin ehèmpel di refineria Shell ku pa hopi dékada a venená e tera rònt di Schottegat. E tera ta asina venená Ku pa bo sana e tera, p'esei nos ta papia tambe di sanashon di tera, pasobra e tera ta malu. Ora hopi petroleo, ora hopi kos tóksiko, venenu bai den tera, e ta daña e tera. Anto e tera mester di sanashon. Awor meskos tambe e awa ki ta tin mester di sanashon. E ta spiritualmente hopi importante. Pasobra e ta solamente algu material, algu físiko di tera ku ta ser dañá, pero e tin un efekto spiritual. Esaki ta tin un efekto spiritual riba e hendenan aki, pasobra nan yunan tabata nase morto, nan bestianan, nan no por a biba, nan por a sigui produsí, pero tambe ta reina, osea ora ora tin un pueblo ku yunan ta nase morto konstantemente, ora tin guera, Ora tin kataklismo ta pasa kada bes, bo ta mira e hendenan ta bira sin speransa, e hendenan ta bira down. Bo ta mira den nan wowo ku den nan wowo no tin brio, den nan wowo no tin speransa. E hendenan di Jeriko aki kasi sigur no tabata tin speransa den nan den nan wowo. Nan no tin speransa pasobra nan tabata sinti nan kompletamente abandoná. Pero e profeta ta trese sanashon dor di usa e salu. Den Beibel nos ta mira ku e sanashon ku Dios ta duna ta mará ku aliansa, pero interesante ta ku den Beibel aliansa den Testament Bieu ta mará ku salu. E teksto di Beibel ta bisa den E ta kita saká for di Levítiko. E ta bisa, Tur e ofrendanan di e regalonan santu ku e yunan di Israel ta ofresé na señor, mi a duna abo bo yu hòmbernan i bo yu muhénan huntu ku bo komo un ordenansa perpetuo, ta un aliansa eterno di salu. Papiamentu Koriente ta tradusí un aliansa ku no ta kibra nunka. Pasobra pakiko mi un aliansa di salu? Un aliansa di salu tabata señal ku e aliansa no ta kibra. Salu tabata asina importante. Bo sa ku salu, e palabra salario, salario, bo ta haña un salario, ta bini di e palabra salu. E palabra salu ta bini di latin. E soldá romanonan, nan tabata paga nan ku salu. Nan tabata duna nan salu. Pasobra salu tabata asina karu, asina importante den mundu romano, por ehèmpel, ku nan tabata paga nan ku salu. P'esei nan a kuminsá yama loke nan tabata haña, despues ku el a bira plaka tambe sèn, nan a keda yam'é salario. E tin deber ku salu. Salu ta asina importante den Beibel. Si, mi kier sa sinku. El a bai, mi falta unu. Si e secuencia tin un problema. Mi ta busca esun di numbernan, esun ku ta bisa numbernan. No. Ta mi ta manda aki akinan of? Si. Busca e plachi ku ta bisa numbernan. No, un tiki mas dilanti. Si, e t'ei. Mhm. Si mi ke pa bo mes mira e teksto, lo mi mas si mi tene. Esaki tabata Levítiko. Ah, sí, bon, mi mira caba. Esun di numbernan no ta akinan. Um, den e teksto di numbernan, e teksto ta papia e ora e, ah, sí, e teksto ku ta papia tokante di um, e ta un aliansa eterno, e aliansa di salo, ese ta e teksto di numbernan. Um, e teksto di aliansa, nos bai na esun Isaías numa sí. E teksto di aliansa ta importante, pasobra nos ta mira ku Dios ta mara sanashon Na e idea di salu den esaki e profeta, e profeta ta benta salu den e awa, pasobra e profeta sa di e nifikashon di salu pa su pueblo. E profeta sa ku salu ta referí ba aliansa, aliansa ku Dios. Ora nan tabata sera aliansa ku otro tambe, hende ku hende, nan tabata kome un tiki salu komo señal ku e aliansa ta duradero. Komo salu ta algu duradero, komo salu ta algu ku ta purifiká. Den Isaías nos ta lesa ku e sanashon ta bini pa medio di e aliansa ku Dios ta sera, pa medio di e Yu di Dios ku tin ku muri na krus. E profeta ta bisa e tabata despresiá, bandoná pa tur hende, un hòmber ku konosé doló i ku sa di sufrimentu, ku ta pone bo kita kara p'e, despresiá, konsiderá sin balor. Sinembargo, ta nos enfermedatnan el a karga i ta nos doló el a soportá, ma nos a mir'é komo un hende ku Dios a marka, ku el a kastigá i humiyá. Pero nan a bor'é pa motibu di nos rebeldia, plèch'é pa motibu di nos piká. Kastigu ku el a pasa a trese pa nos, a trese pas pa nos, danki na su yaganan nos a haña e sanashon. E sanashon ku Hesus a trese pa nos ta basá riba e aliansa. E aliansa ku Hesus a establesé pa nos ta un aliansa di salu, ta un aliansa importante. No ta por nada Hesus ta bisa nos den Mateo 5, versíkulo 13, pa nos ta salu di mundu, pa nos ta lus di tera, lus di mundu i salu di mundu. No ta por nada Hesus ta bisa nos pa nos salga nos mes. Un kaminda Hesus ta bisa, Sòri pa boso tin salu den boso bida. Loke Hesus ke men, sòri pa boso ta purifiká den bo bida. Salu e ora ei ta para pa aliansa. E profeta ta usa salu no pasobra ta un kos mágiko. No bai basha salu den awa bo ke na kas. Basha salu rònt di kurá. Dia mi tabata chabalito chikito asina ki seis shete aña mi sa mi wela hende grandinan ta bisa ku si bo basha salu riba bo sombra e sombra ta keda pará. Mi a tende mi welanan bisa e kos ei hopi be. No basha salu riba bo sombra e ta keda. Un dia mai tabata bezig den kas ta hasi su konan mi a sluip ku e paki salu. Anto nos no tabata un famia muchu pudiente, pero ta un paki salu net bon, nobo, yen. Ma ku e paki salu e bai kuné den kurá, ma wak un kaminda pa mi para wak mi sombra, m'a basha e salu ei. Basha salu, basha salu, basha salu. Te m'a tende mi wela dal un gritu, Mucha, ta ki bo ta hasi? Mi di, No, pasobra mi mainan ta bisa ke ta para bo sombra, mi keda wak ke ta para mi sombra. Bo ta komprende ke kos no a para bon no. E kos no a yega, no a kaba na bon. Salu. Salu ora ta para pa aliansa, ta para ora pa sanashon. Sí. Pero sanashon ta algu integral. E habitantenan di e siudat Jeriko a bisa Eliseo, Manera Señor ta weta, nos siudat ta bon situá, pero e awa ta malu i e ta kousa ku den e region yu di hende i di bestia ta nase morto. Mi ke pa bo komprendé un kos bon di e teksto akí. Mi ke pa bo komprendé ku nan por a bisa Eliseo, Nos yunan ta nase morto, hasi orashon pa nos. Nan por a bisa Eliseo, Nos bestianan ta nase morto, nos no tin suficiente bestia, nos no tin kuminda. Pero nan a detektá e fuente di e problema. Bo ta siguiendo mi? Nan a detektá ku e fuente di e problema no ta ku e yunan ta nase morto òf ku e bestianan ta nase morto. E fuente di e problema ta ku e awa ta malu. Asina hopi bes den nos bida nos ta bringa kontra e síntoma. Nos bira kontra síntoma, nos ta nos ta rabia òf nos ta kai den piká òf nos ta hasi nos ta odia, nos ta hopi kos. Pero e e e e piká, e e e fuente di e piká, e fuente di e kos ku nos ta sinti ta mas profundo. Un fuente di awa marga ta no kon nos ta mira nos mes. Si un hende ta mira su mes hopi abou, si un hende tin no ta stima su mes, esei ta un fuente ku ta kousa hopi kos den un hende su bida. E ta kousa inseguridat, e ta kousa miedu. Oye, bo por bringa kontra di miedu ku inseguridat, pero si bo no kue e e e e e e baka òf e toro na su kachu, si bo no buska Dios pa yena e bashí, pa yena e sintimentu di no ta bal. Tin bia tin hende nan a abusá di nan, tin hende a pasa dor di abuso fe chikitu, hopi be esei ta tin konsekuensia. E e e awa ta margo, e fuente kaminda mester sali bida a a a bira marga. Anto e tin konsekuensia, e ta produsí fruta pashimá. Anto p'esei nos tin ku bai hopi be bèk. Tin bia nos ta sinti hopi doló, no ta tur malesa tin deber ku esaki, pero tin bia malesanan ta bini dor di nos estado mental, kon nos ta pensa, kon nos ta sinti. Rabia riba hende ta kousa ku nos ta bira malu. Odio i renkor ta transformá nos mente, nos manera di pensa. Miedu ta paralisá nos. Tin bes bo ta haña hende ku ta masha bon mes den un kos, pero nan bai eksamen, nan ta frakasá. Pasobra nan tin miedu di frakasá. E problema no ta e eksamen, e problema no ta e sòm, e problema no ta e kos ku nan a bai hasi, e problema ta mas profundo. E awa ta marga. Nos bisa Dios, mi ta mira e konsekuensianan di algu, pero mi ke pa bo bai mas profundo ku mi. Mi ke dis pa bo stòp e yunan di nase morto òf pa mi tin mas tantu bestia pa kome. Pani kuminda, pero no, e awa di nos siudat ta bira marga. Tin be e awa ta bira marga i e awa mester di sanashon. E awa ta malu, tin be ta e awa, ta e kurpa, e mente, e e e e ambiente rònt di nos por ta asina malu ku e ta afektá nos tambe, ku e ta afektá nos spiritualidat. Nos a kaba di pasa den un temporada aki kaminda nos Pueblo kulturalmente ta selebrá asuntu di karnaval. Ami no ta un hende ku ta kere bo tin ku bati un hende su kabes den otro pasobra el a bai karnaval. Ami no ta bai pasobra mi tin mi motibu ku mi ta pensa ku tin hopi kos den dje ku no ta klòp. Pero mi ta kere bati un su kabes den otro no ta yuda e hende. Mi ta kere e invitashon na e hende mester ta pa e buska Dios. Pa e buska Cristo. Pero, pero si bo mir'é bon, asta hendenan ku no ta kreyente ta bisa bo esun di es kos a bai mas atras segun añanan ta bai. Awor aki e e a tin un deterioro. Tin tin kos a bai di mal en peor laga nos bisa. Anto bo ta mira ku tin hopi kos ta wòrdu di lòs. Ke men kiko ta e fuente? E fuente ta malu, e awa ta malu. Nos ta mira hopi konsekuensianan. Mira mira muchanan di dieseis aña ta tira atrako. Bisa Kon nos ta stòp e mucha di tira atrako? No, e pregunta ta, di unda ku e kuminsá? E pregunta ta, di unda e awa ta brak? Na unda e awa ta venená? Ken a venená e awa? Kon nos ta venená e awa? Kon nos ta permití e awa di wòrdu venená? Kon nos ta permití yen kos di drenta den nos komunidat, den nos bida, den nos kurason, den nos alma, ku al fin i al kabo lo produsí fruta pashimá? Lo produsí morto. Beibel ta bisa, e e pago pa piká ta morto. Piká semper ta resultá den morto. Piká di Adam ku Eva resultá den morto pa hende, pero piká ta resultá den morto tambe den nos bida. Relashon ta muri, salú ta muri, alegria ta muri, relashon ku Dios ta muri. Ora nos biba den piká, nos no ta perfekto, Pero nos kurason ta dediká na piká. Ora nos no pidi Dios yuda nos, nos no humiyá nos mes dilanti di Dios pa nos wòrdu purifiká manera salu ta purifiká awa, e ora ei nos ta den un situashon kaminda e e awa ta bira venenu. Anto e venenu ta keda plama, e por keda plama, e por keda plama, e por keda plama, e por keda plama. Na Merka tin un un siudat, un siudat, mi lo bida su nòmber awor aki, pero na Merka tin un siudat kaminda ku nan a kuminsá deskubrí ku tur e muchanan tabata nase ku un defekto físiko. Hopi hende ku kanser. Anto na dado momento a deskubrí ku un kompania grandi ku ta traha remedionan ta traha figura nan tabata traha tabata basha awa shushi den e awa di e riu. Ke men di tur nan tur nan kos ku nan tur nan produktonan shushi nan tabata basha den dje. Anto esei tabata trese kanser, esei tabata trese hopi hende tabata muri di kanser, hopi hende tin kanser. Te despues nan a bin diskubrí esei nan a hiba e e e kompania dilanti. Anto anto den e e nan a sa un pelikula di esei no. Bo ta mira kon e señora ku ta bai puntra e hendenan anto un hendenan ta bisa un dòkter ta bisa nos tin ku stòp di trata e hendenan aki pa nan kanser nos tin ku puntra nan mes ta di unda e fuente ta. E dòkter ta bisa no ta normal ku un siudat di tantu 100.000 hende 200.000 hende tin tantu hende asina ku kanser. Ke men nos tin ku kuminsá stòp di trata nan Mester trata nan así, pero stòp di wak esei, kuminsá puntra nos mes di unda e koi ta bin. Awor asina den bida di hende tambe. Asina tambe den nos mes bida, ora nos ta ora nos ta produsí kosnan ku ta robes, e ora ei den nos bida nos ta kontra ku kosnan ku ta bai robes, anto nos tin ku puntra nos mes, kiko mi tin ku hasi pa trese un kambio den esei? Na kua rais mi tin ku bai? Kua rais mi tin ku koba saka for di mi bida? Bo ta wòrdu rechasá hopi dia bo ta chikitu, bo ta kuminsá kuminsá rechasá bo mes. Bo tin ku koba saka esei i bisa, No, den Kristu Hesus mi ta aseptá mi mes. Bo ta hende siña bo ku bo ta sirbi komo hende. Hopi kos por pasa ku un hende. Bo ta wòrdu traishoná dor di hende, bo ke konfia hende mas. Bo ta bo ta nos ta sera nos mes tin bia, pasobra esei ta síntoma. E síntoma, nos por bringa ku e síntoma. Pero al fin al cabo sanashon ta nifiká sanashon mas profundo. E sanashon, e síntoma ta ei pafó, pero e sanashon tin ku bini mas profundo di e fuente ku tin ku wòrdu saná. Sanashon ta integral. Sanashon ta integral. 3 Juan 1, 2 ta bisa, Kerido ruman, mi ta resa pa kos bai bon ku bo den tur sentido, pa bo por ta bon di salú, meskos ku bo bida spiritual ta ta salú. Papiamentu Koriente ta bisa asina, Beibel Santu ta bisa, Ruman stimá, mi ta hasi orashon pa den tur sentido bo prosperá i pa bo ta bon di salú, meskos ku bo alma ta prosperá. Pasobra ke men bo alma ta bo bida spiritual. Tin bes nos ta pensa alma ta un kos paden aki di nos, por ta, pero tin bes ora Beibel bisa alma, Beibel ke men gewoon nos relashon ku Dios, nos bida spiritual ku Dios. No solamente ta importante pa nos alma prosperá, pero nos kurpa tambe tin ku prosperá. No solamente ta importante pa nos kurpa ku nos alma, pero pa nos relashonnan tambe por a prosperá. A sanashon ku Dios ta ofresé nos ta algu integral. P'esei nos tin hopi problema ku asuntu di sanashon. Dikon? Pasobra nos ta mira sanashon komo milager ku Dios ta hasi pa sana mi kurpa. Nos ta kontent Dios a sana un hende su kurpa. Pero, pero tantu bal Dios sana nos kurpa, anto nos alma mes no ta saná. No bèrdat? Ke men tin bes Dios, Dios no Dios ta hasi milager. Dios por sana un hende su kurpa, pero hende su kurason mes por ta por keda malu. Dios por sana un hende su kurpa. Sanashon di kurpa no ta un garantia di salbashon. Mi ta bai bisa atrobe, sanashon di kurpa no ta un garantia di salbashon. Dios a hasi, kisas hopi milager. Hende no bini kura, pero no ta tur hendenan ku a kura a sigui Hesus. No ta tur hendenan ku a kura a bira disipel di Hesus. Nan a keda nan a kura si, nan a wòrdu bendishoná. Pero nan no a sigui Hesus, nan no a bira disipel di Hesus. Nos tambe nos por haña hopi bendishon di Dios sin nesesariamente nos ta wòrdu transformá i nos ta bira disípulo di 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 Hesus. Siguiente. E siguiente. Pablo ta bisa den Promé Tesalonicensenan 5, 23 ku 24, ku Dios mes, ku ta e Dios di pas, hasi boso kompletamente santu i warda boso spiritu, alma i kurpa. Bo ta mira Dios, Dios ta buskando algu integral, no un parti so di nos. Dios ke nos kurpa, Dios ke nos alma, Dios ke nos spiritu. Dios ke nos den totalidat. Dios no, Dios ke, anto danki Dios e tempu aki nos ta papia hopi di salú mental. Antes iglesianan tabata pa salú mental. Antes den iglesia ta sakan saka demoño fe bo manda bo bai kas. Tin kos ta demoño. Tin kos ta demoño, pero tin kos ta salú mental. Eh? Un hende por tin un spiritu ku ta pone aktua, manera un hende ku no tin tinu den su kabes, e ta por, pero no ta tur kos ta demoño. Tin malesanan mental tambe. Un hende por falta un sierto kímiko den su kurpa, un sierto hormon. Un hende por nase ku problema malesa mental. Mesun ku un hende por nase ku problema, loke a bisa tendensia pa tin suku, pa tin kalke malesa. Un hende por nase ku tendensia pa malesa mental òf ku malesa mental. Pero e sanashon di Dios ta pa henter e kurpa, pa henter e mente, pa henter e spiritu. Anto, anto p'esei nos tin ku ta, nos mester ta, nos mester ta, ora papia ta sanashon di Dios, nos mester buska no solamente e sanashon di, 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 no sa kon mi ta bis'é, mas mi bisa bo kaba ku mas grandi mi bira, mas mi ta bisa tur kon mi ta pensa. No mester buska solamente sanashon di grita, bula, bai televishon, no, nos tin ku buska e sanashon ku ta profundo. E sanashon mental ta tuma un tiki mas tempu, e ta mas profundo. Pasobra kuantu hende den nos komunidat tin ku ta sufri di malesa mental? Kuantu hende, esei ke men ku nan ta loko, pero nan ta sinti depresiv, nan ta sinti skizofrenia, tin hende ta sinti, tin hopi kos ku hende por sinti, hende ta bipolar, tin hopi nòmber ku ta wòrdu duná, pero hende por sinti hopi di e kosnan ei. Anto Dios ta? Dios no ta den esei? Dios ta den esei tambe. Anto di komo kreyentenan hopi bes nos ta prediká un Kristu ku t'ei solamente pa sana e kurpa. Ora un hende tin un problema di malesa mental nos ta pensa ta demoño, ke mende si bo no kura ta bo men falta. No, por tuma tempu tambe. Anto no papia mes di remedi. Nos ta tuma bebe remedi pa pa dole kabes, bebe remedi pa preshon, bebe remedi pa suku, bebe remedi pa yen ko. Pero asina nos tende ku ruman ta bebe remedi pa problema mental. Nos ta bisa, no, no ta bon, pasobra remedio pa mi problema mental si no por. Hopi remedio pa tur kos, menos pa esei. Nos ta stigmatisá, stigmatisá ke men pone un label. Nos ta pone un label riba e hende ku ta malu mental. Nos ta pone un label riba esei. Anto nos tin bèrgwensa di bisa nos mes tambe ku nos tin problema mental. Pasobra den komunidat nos a siña ku e koi bo no maki bisa. Nos a siña ku den iglesia bo no tin maki papia di e koi. Den iglesia bo ta deprimí, bo no por bisa bo ta deprimí. Mi ta resa ku bo dos orashon, kuater nos Tata, saka tres demoño af'e bo, bo mester bira bon. Anto apenas na bida bo bin siguiente siman atrobe bisa mi ku bo ta deprimí ke tu bai pasobra esaki mi bo tin sufisiente fe. Asina nos a bin ta pensa hopi be. Pero esei no ta bíbliko. Dios ta un Dios ku ta sana e awa den su profundidat. E morto ku e awa ku ta venená ta produsí por ta un morto mental tambe, un morto spiritual. Pero Cristo ta trese sanashon. Ku Dios mes, ku ta e Dios di pas, hasi boso kompletamente santu i warda boso spiritu, alma i kurpa sin mancha pa binida di nos Señor Jesucristo. Dios ku ta yama boso ta fiel i E lo kumpli. Mi ke bisa bo abenochi ku Dios ta fiel. Mi ke bisa bo abenochi ku hendenan di Jeriko, di mester kuantu profeta tabata tin den nan siudat, tòg ta tin un problema ku e awa. E e Elias a kapi subi bai shelu. E problema ku e awa ta tin kaba, pero Elias no por tin su solushon p'e. Ora ku e mantel di Elias kai riba Eliseo, nan ta bai saka Eliseo. Nan ta bisa Eliseo, bo ta kinan meimei di nos, pero nos sa nos tin un problema. Nos a bati man, grita aleluya, baila huntu, risibi Spiritu Santu, grita ku profeta, komo profeta, pero nos problema keda ketu bai meskos si. Ta masha profeta ta kana rònt na Jeriko ei. Versíkulo diesinku di kapítulo dos ta bisa, e grupo di profeta di Jeriko ku tabata pará na un distansha a bisa ora nan a mira Elias bai shelu, e donnan spiritual di Elias a pasa pa Eliseo. Awor nan mira Eliseo hasi e promé milager, nan a bai kontr'é i a bèk te na suela su dilanti. Ta masha profeta ta tin na Jeriko, pero tòg ta tin problema ku e awa. Tòg ta tin problema ku e awa. Esei ta nifiká ku grasia di Dios t'ei, pero esei ke men ku nos no tin problema. Bo ta siguiendo mi anochi? Bisa mi amèn. Mi ta gusta pidi amèn, pero mi ta pidi bo amèn awor kise. Por tin Dios ta grandi, Dios ta bon. Esun ta kita e otro, ta kita ku nos por tin goso, Señor ta bendishoná nos, tur esei ta bon. Pero na e otro un banda, tambe nos tin ku realisá i ta honesto. Bo tin awa brak, bo tin awa un tiki venená. Bida por venená nos, odio por venená nos, kosnan ku ta pasa, desapunto por venená nos. Anto e awa ku e awa ta sali, e ta produsí. Nos no sa unda e awa ta sali, pero nos ta mira e fruta. Nos ta mira, wow, e palo aki, e palo aki ta duna fruta mas. Mi tin ku bai kaba, pero laga mi konta bo un historia tòg. Mi ke konta bo historia ku mi bai kaba. Mas grandi mi bira, mas mi ta konta mes kos tambe, si ta un otro un kos di bira grandi. Dia mi ta krese ku mi wela, nos ta tin un palu, nos ta tin un par di palu, palu di sosaka, palu di skopapa, palu di kenepa, diferente palu, palu di mango. Nos a tin un di palunan, e palu aki tabata un palu ku tabata duna hopi fruta. Awor ke mi por kòrda bon mas si ta mes, lama ta mirando grandi, mi ta kòrda bon ku ta mes ta tabata di kenepa. Pero e palu aki tabata duna masha hopi fruta. Pero despues e palu aki a stòi duna fruta. Nos sa, mi sa di kenepa ta ta, nos sa mainan di mester batié ku klabu, nan a dale ku klabu, dos tres klabu grandi asina aki den dje, bap bap bap, nada. Nan di pone mes na dje, nan a bin ku saki mes, basha mes na, nada, palu no ta saka nada. Un dia mi a bai, mi a bai un konferensia, mi tin dieskuater, diesinku aña, bai un konferensia, mi a tende un predikadó bisa ku bo por resa tambe. Bo por resa pa bestia, bo por resa pa mata tambe. E manera mi a yega kas, bai den anochi, bai na e palu ei, pone mi man riba dje. Mi di den nomber di Hesus di Nazaret, mi ta kiba tur maldishon ku a bini riba bo. Anto mi ta papia bida den bo, pa bo saka fruta. Ey, bo por kere ta ku e kens mi ta hasi, no, pero siguiente aña e palu a saka mas hopi fruta mes. Dios un Dios di bida, amen. E último slide. Dios un Dios di bida. Buska sanashon, buska salu. Salu ta para pa purifikashon. Salu ta para pa, pa dedikashon. Jesus ta bisa boso mester ta salu di mundu. P'ke, p'ke, p'ke salu ta famoso p'e? Salu ta na kuminda smak, eh? Kuminda sin salu. Mi defuntu ta wela tabata kome pan sin salu. Un dia man hòrta shòt bai kome su pan. Maña duele. Nunka mi prueba un kos mas malu den mi bida komo mucha. Pan sin salu. Muchu salu tampoco ta bon, pero bo mester un tiki salu. Salu duna kos smak. Nos tin ku duna smak na mundu. Nos tin ku laga e smak di Dios drenta duna stansha na mundu. Pero salu ta konservá kuminda tambe. Un bon yorki mester salu, sino un bakiyou. Ami sa come carne porco, pero esnan ta come carne porco. E rabo di porco. Carne e pisca, haren cu nan ta pone den sal. Nan usa salu. Fe tempo di Bijbel, nan ta usa salu pa conserva cuminda. Pero nan ta usa salu pa un cos mas tambe. Nan ta usa salu tambe pa sende candela, pa sende mest. Den tempo di Jesus, nan tabata basha salu huntu cu mest, pasobra e salu ta pone e mest sende mas lie. Anto cada cas ta tin un forno. Anto nan ta usa pafó e cas, nan ta pone mest di baca, di cabrito, carne, nan ta pone mest, anto nan ta mezcla un tiki salu den dje, anto e ta sende mas fuerte. Ora Hesus bisa sea salu di mundu, kasi sigur Hesus tabata ke men esei. Tur hendenan ku Hesus ta papia kuné ta sa kon nan ta usa salu, pa kuminda, pa konservá, pero tambe pa puf, puf, puf. Bisa bo bisiña, puf. Tin di boso anta obedecido. Pastor ta manda mes ku e kes. Boso a keda Laga nos lanta para, laga nos resa. Nos tin ku puf pa Señor, amen. Mi amor, mi amigu, den e bida aki tin hopi bendishon di Dios. Jeriko tabata bon situá. Pero tòg su awa tabata venená. Ta pasobra tin problema den bo bida, den bo famia, Dios no ta ku bo. Amen? No ta pasobra bo ta lucha ku un malesa di kurpa òf un kos mental, ke men Dios no ta ku bo. Amen? Un ta pasobra Kòrsou tin problema, ke men Kòrsou no ta bendishoná. Pero nos tin ku pidi Dios laga nos mira e fuente di unda e kos ta sali. Tin bia nos tin ku pidi Dios, Dios yuda mi buska e fuente. Tin bia nos ta traha hopi ku síntoma. Nos ta bringa síntoma. Dolor di kabes, keda bebe aspirina, pero por ta ta e preshon ta alto. Ta bèrdat? Ke men di aspirina ta kalma e dolor di kabes un ratu, pero no ta solushoná e fuente, e kousa di e problema. Asina spiritualmente tambe nos tin kousa di problema. Laga nos resa. Hasa bo man na Señor i papia ku bo Señor awe nochi. Dios ta un Dios grandi, Dios ta un Dios di sanashon. Dios ta sana espontaneamente Dios por sana un hende. Nos ta mira Dios esei tur ora. Nos kada un aki nan por ta por konta di nos bida kon Dios a sana nos di kosnan ku dòkter por ta. Pero nos sa tambe ku tin sanashon ku ta tuma tempu, ta bèrdat? Ora Jesus a pone man riba e hòmber siegu, e hòmber siegu a kuminsá mira, el a bisa, Mi ta mira hende manera palu. Jesus a bolbe resa kuné atrobe, pasobra e no a ka sana shen shen mesora. Asina sanashon por ta un proseso. Awe mi ke pa bo tin speransa den Cristo. Awe Señor ke pa bo komprondé ku no entregá pasobra bo ta topa posnan di awa marga riba bo tereno. Esei no ta nifiká ku e pos di awa dushi di Señor no t'ei. Esei ke men bo tin ku identifiká e problema kaminda e ta i pidi Dios yuda bo. Pidi Dios yena bo. Pidi Dios hasi su trabou. Danki nos ta ama bo, Señor. Danki nos ta ama bo, Señor. Danki pa bo Spiritu Santu meimei di nos. Señor, nos ta pidi bo pa nos por bai serka bo, bin serka bo, pidi bo sanashon. Nos ta pidi bo pa nos por rèk nos man i toka ku otro hende i ofresé nan e sanashon ku abo ta duna. Un palabra di konbibensia. Señor, duna nos e Spiritu Santu den nos por obra pa nos ta di bendishon pa otronan. Tata Santu, laga nos por bisa bo kaminda e awa ta venená. E profeta bisa, Bin ku un skòter pa mi ku salu. Salu ta para pa aliansa. Dor di bo aliansa, Señor, nos ta saná. Dor di e aliansa den Cristo. Dor di bo yaganan nos ta saná. Pone man riba bo kurpa awe si bo ta sinti malu. Si ta kualke situashon paden di bo kurpa òf un situashon ku bo ta bringa kuné òf e preokupashon por ta, tristesa profundo, pone man na bo kabesa òf na bo kurason. I bo sa bo tin mak tur dia di hasi esaki, aba ku Dios. Bo tin mak di pidi Dios sanashon, bo tin mak di pidi Dios, Señor sana mi, Señor toka mi. Tin bia nos ta reakshoná riba otro hende, pero no ta e hende ta e problema, e problema ta mas profundo den nos mes kurason. Pidi Señor sanashon. E Spiritu di Dios ta un spiritu ku ta sana nos. E ta kana ku nos. Danki nos ta ama bo Señor pa bo Spiritu Santu. Danki Señor ku e palu por duna fruta bek atrobe. Danki ku abo no ta tira nos afó. Pero bo ta chèk tur aña si nos ta karga fruta. Tin un temporada pa nos karga fruta. Bo ta snui, bo ta kòrta e takinan ku ta seku. Bo ta pone mès na rais di e palu. Danki, Señor. Danki ku nos lo duna fruta i ta duna fruta. I danki ku forsanan di morto i di skuridat no tin poder riba nos bida òf riba di bida di nos famia. Awe rèk bo man i resa pa bo famia awe nochi. Awe rèk bo man i bisa Dios mi ta entregá bo mi kas, mi famia, mi ta entregá bo mi famianan, tata, mama, yunan, nietunan, tanchi, rumannan. Señor mi ta entregá mi kas i famia i mi ta pidi bo bo bendishon. Mi ta pidi bo Señor bo purifikashon, mi ta pidi bo Señor algu nobo, bo sanashon. Señor sana nos famianan. Esei sanashon kaminda relashonnan a wòrdu kibrá. Si un persona bo bini akinan, bo bini hopi tristu den bo kurason awenochi, i Spiritu Santu ta bisa bo, bo no konosé mi, ami no konosé bo, ke mester ta limitá basta hende den e sala aki, ami konosé bo, pero Dios ta bisa bo ku bo a bini awenochi pa skucha e palabra aki. Bo ta sinti bo tristu pa kosnan ku a pasa ku bo. Pero Dios ke pa bo sa ku meimei di kosnan malu ku a pasa, tin e awa di Dios ku ta brota. E siudat ta bon situá, e profetanan ta kana rònt den dje. No ta kos malu so tin den bo bida, no ta kos malu so tin den bo famia. Awe Dios su palabra na bo ta ku tin kos bon tambe i ku Dios ta trese sanashon, ku sanashon ta brota den bo kurason aworakí, den bo mente i pa bo famia. Danki nos ta ama bo Spiritu Santu. Algun di nos akinan ta sinti un tiki kayente, bo ta sinti un tiki kayente na bo kurpa, esei ta Spiritu Santu ku ta manifestá. Spiritu Santu ta manifestá diferente manera. Spiritu Santu ta manifestá awe suavemente. Spiritu Santu ta manifestá suavemente. E ta trese pensamentu den bo kabes. Bo tabata mira un hende bo dilanti ku hopi tempu sin mira, òf un hende ku bo no ta papia kuné, òf un hende ku bo tin problema kuné. Bendishoná e hende. Resa pa rekonsiliashon. Bo tabata sinti si bo inkonfortabel pasobra tin un bo ta sinti un sierto pensamentu ta bini pasobra e Spiritu Santu ta mustra bo kiko ta e rais, kiko ta e rais. Anto Spiritu Santu ta hasi un trabou, el a bin ta hasié kaba pero e ta bai sigui hasi un trabou profundo di un sirujano, un dòkter ku ta operá. Spiritu Santu ta bai profundo pa operá nos kurason, pa operá den nos famia, pa operá den nos kas. Danki nos ta ama bo, Señor. Danki nos ta ama bo, Señor. Pa e sanashon ku bo ta duna. Esei bo ta skucha na kas tambe, esei bo ta skucha e. Live stream aki, awor aki of despues. Dios krese sanashon den bo kas i famia, sanashon den bo kurason, sanashon den bo kurpa, sanashon den bo alma. Danki nos ta ama bo Señor. Nos por sinta den presensia di Señor. Dios bendiciona bo. Siguiente bia nos ta ban sigui hasi orashon. E importante ta pa bo tuma e teaching, e siñansa ku bo siña awe nochi, pa bo tum'é, pa bo pensa riba dje. Si bo por wak e video atrobe, wak e internet, wak atrobe, buska e tekstonan di Beibel, skirbi pa bo mes kiko ta e fuentenan ku mester sanashon p'e. Anto siguiente otro un bia nos ta sigui ariba, si dos parti, e tema tin tres parti, esaki ta su prome parti. Okay? Danki nos ama bo Señor pa bo presencia. Nos ta manduna na Señor, um, rumannan ku ta tuma e ofrenda. Uh, mi tin dos makutu akinan, mi no sa, esaki ta e makutunan? Tin otro makutu? No sa. Nos a duna na Señor. Nos duna na Señor, nos duna na Señor forsa. Di nos finanzas tambe mester di mester di sanashon. Duna na Señor ta un forma di trese sanashon den bo bida. Duna forsá, no duna pasobra bo ta wòrdu manipulá. No duna pasobra bo ta pensa ku bo duna, Dios tin ku, Dios mester kura mi. No, duna pasobra bo ta stima Dios. Pero duna ora bo sembra, Dios ta bendishoná bo. Amèn. Bendishoná bo ku plaka, bendishoná bo ku salú, bendishoná bo ku trankilidat. Pero dis duna ya kaba ta un goso. Beibel ta bisa, ta mas dushi pa duna ku pa risibí, òf no? Duna ta trese sanashon. Duna ta krea posibilidatnan nobo. Tata Santu bendishoná nos, nos ta duna na bo awe. Danki Señor ku nos ta duna forsá, pero nos ta duna kontentu. Nos ta duna pasobra abo a bendishoná nos. Den nòmber di Hesus bendishoná esnan ku no tin pa duna. Proveé pa nan Señor. Proveé pa nan Señor. Laga e awa marga, e awa marga den nan finansas por stòp. Laga e salu di purifikashon por purifiká nan finansa. spiritualmente i nan por haña sufisiente ku nan por kubri nan gastunan i tambe duna na bo den nòmber di Hesus. Amen. Amen. Segun nos ta pasa, nos ta pasa tempu un tiki aki. Um, laga nos wak e anunsionan. Nos ta pone esaki. Djamarsa ki nos no tin les di Beibel, nos tin un amigu, kolega di nos Sosiedat di Beibel, ku ta direktor di Sosiedat di Beibel, ku a tradusí Beibel na hulandes. Un di e traduktornan di Beibel na hulandes, e ta direktor di Sosiedat di Beibel di Hulanda. E ta bini, e ta papia na una, shete ora i trinta, pa esnan ku ta bin les di Beibel normalmente, mi ta rekomendá bo pa bo bai. Nos lo tradusí na papiamentu, ke ta hulandes, pero nos tradusí na papiamentu. Bo ke siña mas di Beibel, lo ta bon pa bo bin. Kimen djamars aki nos no tin les di Beibel, nos ta rekomendá. E ta kuminsá shete ora i trinta na, mi ta bisa una semper, pero bo ke yama Universidat di Kòrsou, no. Kimen di ku bo bini lo ta hopi bon pa bo siña mas di Beibel i mas kon traduktornan ta tradusí. Pasobra bo wak ku traduktor ta tradusí, bo ta siña Beibel mesora. Pasobra un traduktor mester komprendé Beibel pa e por tradusié. Anto e ta papia tokante di esei. E siguiente. Nos ta bai tin komo Iglesia Nan Bida Nobo, nos ta bai tin un konferensia tokante di liberashon, Freedom in Christ, liberashon den Kristu, ku ta dia diesdos, no, dia 23 ku 24 di aprel, 23 ku 24 di aprel, nos lo bai tin esei, ke men di e ta por nada, gratis, mi sa ku mester skibi nòmber, mi ta kere, lo e ta akinan na iglesia, ke men lo bo haña mas informashon tokante di dje, pero dis pa bo pone e fecha pa bo por tei, lo ta tremendo ministramentu di sanashon, di liberashon, kon pa bo tene bo mes liber den Kristu Hesus, amen. Siguiente. Hoy nos tin varios anuncio we. Nos tin un conferencia di un ruman di Hulanda cu yama Sasha Maduro Valis. E ta un ruman cu ta papia hopi tocante di transformacion den bida, empowerment, un life coach. Anto tin nos ruman Castaner Sandon ta organisa esaki hunto cu Iglesia Bida Nobo. Esaki si tin un prijs cune, esaki ta 850 florin. Bo ta haña lunch tambe mi ker sa. Esaki ta dia 21, 22 ku 23. Ke men di si bo ke bai, bo manda bo nòmber, nos ta pone bo den kontakto ku e ruman. Por ta otro siman bo ta tende ken bo por skibi nòmber serka dje òf, pero e tin un preis di sinkuenta florin. E ruman ta bin for Hulanda, e tin un ministerio kaminda e ta papia tokante kambio di prosesonan mental etsetera etsetera. Bon, ke men di esei ta así, entonces tin mas, sa ku nos tin mas. Esei so nos ta tin, no? Ah, sí, nos ta tin esaki tambe. Um, nos ke eh, eh, hasi propaganda pa Royal Rangers. Royal Rangers ta nos padvinder. Nos ruman Shasani, um, nos ruman Sharella. Nan ta traha de parte di Royal Ranger. Royal Ranger tin hopi tempu iglesia tin Royal Ranger. Nos mes yunan a participa den Royal Ranger. Mi ta sa Ulmar, bo sa den Royal Ranger? Sa ta un di e frutanan di Royal Ranger. Um, Royal Ranger awor aki tin muchonan mas chikitu, pero como iglesia nos ke join un tiki mas ku nan, pasobra nan ta yega na muchonan ku, principalmente muchonan ku ta den situacion di peliger, muchonan ku ta di barionan menos pudiente, laga nos bisa asina. Um, anto nos ke sostene e ministerio, ta un ministerio di bida nobo e ta. Um, tin algun, ah, bo tin un video toch? Bo ta pasa e video? Ah bon. Ah, mi mi keda ketu ahora. Sí. Entonces tin sonido sí, pero. Ah bon, ta nada. A ver, Royal Rangers ta reuni akinan tres or pa sinku or. Ne, ta bisa tres or pa, si tres or pa sinku or aki na Jeugdcentrum. Si bo tin muchanan ku bo konosé, bisiña, famia, bo por laga nan bini. Esaki ta un manera pa nos trese sanashon pa nos pais, sanashon pa nos yunan. Ok, nos ta man sera, nos lanta para laga nos sera. Ma awor ta diesinku minüt di bo, ta spera bo ta pordona mi. Tata Santu, nos ta bo danki pa bo amor, nos ta bo danki, Señor, pa bo Spiritu Santu. Nos ta bo danki pa e prosesonan di sanashon ku abo ke pone meimei di nos, ku no ta di superfisial, no ta di un toke di bo ku despues nos ta keda meskos. Pero Señor, nos ta bo danki pa tur toke di bo ku nos risibí, pasobra tur ta hasi algu den nos bida, pero nos ke bai profundo ku bo, nos ke pa bo bai den e rais. Nos ta bo danki pa e konferensianan aki tambe, danki pa esun di Freedom in Christ prinsipalmente, kaminda nos por tende kon pa keda liber, liber di kosnan ku ta mara nos. I danki ku den e simannan ku ta bini aki, Señor, djasabra tambe, diferente predikadó i mi mes persona nos por sigui bai den e tema, profundisá i risibí ministramentu. Nos por invitá otro hendenan i ku nos por bai ku e sanashon na nos kas, na nos trabou. Danki Señor ku abo ta e Dios ku ta sana. I danki Señor ku pa bisa nos nos ta salu di tera i lus di mundu, pa nos ta sanadornan, pa nos ta trese sanashon. Manera e salu ke ta bashá den e awa i awa keda kurá i saná. Asina, Señor, nos presencia tin cu trece sanacion den bida di otro hende, no pasobra nos ta sana, pero pasobra Abo, Señor, ta den nos. Señor, bendiciona nos como ta bay casa, den nomber di Tata, di Yu y Spiritu Santo. Danki, Señor Dios, cu e alianza cu Bo tin cu nos ta un alianza eterno. Danki cu ta un alianza di salu. Danki cu ta un alianza salga. Danki cu ta un alianza di purificacion. Danki cu ta un alianza cu stansha. Danki, Señor, cu ta un alianza cu ta haci puf! Sende nos la candela pa bo. Den nomber di Jesus. Dios bendiciona bo.